నేను మీ మౌనిక. ఎలా ఉన్నారండి అందరూ? ఈరోజు మన వీడియోలో మంచి డిఐవై ప్లాంటర్ని చూద్దాం. ఈ ప్లాంటర్ని నేను ఇత్తడి గిన్నెతో తయారు చేస్తున్నానండి. మన ఇంట్లో ఇత్తడి బిందెలు కానీ ఇత్తడి చిన్న చిన్న గిన్నెలు కానీ ఉంటాయి కదా, వాటితో మనం ప్లాంటర్స్ని తయారు చేసుకుందాం. ముందు నేను ఈ ఇత్తడి గిన్నెకి గోల్డ్ కలర్ పెయింట్ వేసానండి. నేను మెటాలిక్ కలర్ గోల్డ్ పెయింట్ తీసుకున్నాను. పెయింట్ షాప్స్లో ఈజీగా దొరుకుతుంది. దాంతో పాటుగా ఇది రెడీ చేసుకోవడానికి నేను దీనిపైన డిజైన్ చేసుకోవడం కోసమని 3D కలర్స్ తీసుకున్నానండి. 3D అవుట్లైనర్స్ ఉంటాయి కదా, వాటితో డిజైన్ చేయబోతున్నాను. ఇప్పుడు దీనిపైన డిజైన్ ఎలా చేయాలో చూద్దాం. మీకు కనుక ఈ వీడియో నచ్చితే ప్లీజ్ లైక్, షేర్ అండ్ సబ్స్క్రైబ్ చేసుకున్న తర్వాత పక్కనే బెల్ ఐకాన్ ఉంటుందండి, దాన్ని ప్రెస్ చేయడం మాత్రం మర్చిపోవద్దు. ఇప్పుడు మనం వీడియోలోకి వెళ్ళిపోదాం. ఇదండి నేను తీసుకున్న ఇత్తడి గిన్నె. నేను ఇది ప్లాంటర్గా మార్చడానికి బాగుంటుంది అనుకున్నాను. మామూలుగా అలా పెట్టేశానండి, మనీ ప్లాంట్ పెట్టి. కానీ ఇది లుక్ అంత బాగాలేదు, అందుకనే దానికి పెయింట్ చేద్దాము అని అనిపించింది. నేను ఇది మెటాలిక్ గోల్డ్ కలర్ తీసుకున్నానండి. ఇందులో చాలా కలర్స్ ఉంటాయి, 6 కలర్స్, 9 కలర్స్ ఉన్నాయా, 6 దొరుకుతాయండి. 9 మల్టీపర్పస్ గోల్డ్ కలర్ ఇది. అయితే నేను తీసుకున్న బ్రష్ ఏంటంటే పాత బ్రష్ తీసుకున్నానండి పెయింట్ చేయడానికి. అది గట్టి పడిపోయింది, దాని బ్రజిల్స్ కూడా నీట్గా లేవు. అలాంటి బ్రష్ తీసుకుంటే ఏమవుతుందంటే మనం స్ట్రోక్స్ ఇచ్చేటప్పుడు చాలా అంటే మన డిఫరెంట్ టైప్ ఆఫ్ స్ట్రోక్స్ కనిపిస్తాయి మనకి అందులో. సో నేను ఇది ప్రిఫర్ చేశానండి, ఈ బ్రష్ తీసుకుని చేద్దామనని. అప్పుడు మనకి స్ట్రోక్స్ చాలా నీట్గా కనిపిస్తాయి, డిఫరెంట్ టెక్స్చర్ వస్తుంది అలా చూడడానికి. ఈ గోల్డ్ పెయింట్ని నేను 2 కోటింగ్స్ వేసానండి. ఫస్ట్ కోటింగ్ ఆరిన తర్వాత తొందరగానే ఆరిపోతుంది. ఇది కూడా యాక్రిలిక్ కలర్ లాగా, ఆయిల్ పెయింట్ లాగా ఎక్కువసేపు ఉంచక్కర్లేదండి, చాలా ఈజీగానే ఆరిపోతుంది. నేను 1 నైట్ ఉంచానండి. అలా ఆయిల్ పెయింట్ కూడా అంతే కదా, 1 నైట్ ఓవర్ నైట్ ఉంచేస్తే డ్రై అయిపోతుంది. నేను నైట్ టైం వేసేసి ఉంచాను. నెక్స్ట్ డే మార్నింగ్ మళ్ళీ సెకండ్ కోటింగ్ వేసానండి. చూడండి మనకి స్ట్రోక్స్ డిఫరెంట్గా కనిపిస్తున్నాయి కదా. ఇప్పుడు మనం సెకండ్ కోటింగ్ వేసినప్పుడు దీన్ని నీట్గా ఒకవైపుకే స్ట్రోక్స్ ఇచ్చుకుంటూ వెళ్ళాలండి. అప్పుడు మనకు డిఫరెంట్గా కాకుండా అంటే గజిబిజిగా కాకుండా నీట్గా కనిపిస్తుంది. ఆ తర్వాత కింద కూడా వేసుకోవాలి. ఇప్పుడు నేను పైన కూడా కవర్ చేస్తున్నానండి. ఇదంతా గోల్డ్ పెయింట్ వేసేస్తున్నాను. మనం కావాలంటే లోపల కూడా డిజైన్ చేసుకోవచ్చు, కానీ నేను బయట వరకే డిజైన్ చేస్తున్నానండి. ఇది అంటే ప్లాంట్ పెట్టిన తర్వాత అందులో పెద్దగా కనిపించదు కదా సైడ్ ఉన్నవి, అందుకని నేను దాన్ని డెకరేట్ చేయకుండా వదిలేసాను, జస్ట్ పెయింట్ ఒకటే వేసి. ఇప్పుడు నేను ఇలా వేసాను కదండి పెయింట్ రౌండ్గా, అంటే ఎలా అయితే షేప్ ఉందో ఆ గిన్నెకి అలాగే వేసాను. కానీ సెకండ్ కోట్ వేసినప్పుడు దాని స్ట్రోక్స్ ఈ విధంగా పైకి ఇచ్చాను అనమాట. ఇలా పైకి ఇస్తే ఏమవుతుంది, దాన్ని లుక్ చూసారు మారిపోయింది, అలా నీట్గా కనిపిస్తుంది. అదే కనుక మనం నార్మల్ మెత్తగా ఉండే పెయింట్ బ్రష్ అయితే మనకి ఈ విధంగా స్ట్రోక్స్ రావు. ఆ ఐడియా వచ్చిందండి నాకు పెయింట్ వేసేటప్పుడు, అందుకని ఈ బ్రష్ని ఇలా పాడైపోయిన బ్రష్ని సెలెక్ట్ చేశాను. ఇప్పుడు మన పెయింట్ అంతా ఆరిపోయిన తర్వాత నేను 3D కలర్స్ తీసుకుని డిజైన్ చేస్తున్నానండి. ఎలా చేశాను అనేది చూడండి. జస్ట్ మీకు గోల్డ్ పెయింట్ ఎలా వేసుకున్నామో ఆ స్ట్రోక్స్, నేను వాడిన బ్రష్, దానికి వచ్చిన స్ట్రోక్స్, దీని గురించి చెప్దామని వాయిస్ ఓవర్ ఇస్తున్నాను. నెక్స్ట్ మీకు బోర్ కొట్టకుండా నేను మ్యూజిక్ ఆన్ చేసేస్తానండి. చూడండి 3D లైనర్ తీసుకుని నేను ఇందులో చాలా తక్కువ కలర్స్ యూస్ చేశాను. నా దగ్గర కుందన్స్, తర్వాత చిన్నది డెకరేటివ్ షీట్ ఉందండి, దాన్ని కట్ చేసుకుని వాటిని అంటించాను. చాలా సింపుల్గా చేసుకోవచ్చండి, మన కలర్ డ్రై అవ్వడమే కొంచెం కష్టం. Somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun?
drop in the ocean, so endless, reaching for our moments miles above. I just need one, diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Light moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again, sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go out. But in that second, you're still mine. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I know I'm floating on this dream, but soon comes morning. For now I'll embrace our wondrous sea. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I'm diving in. Falling stars, lovely start. Swimming in this deep, deep blue. Deep within, here we go, but somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean, so endless, reaching for our moments miles above. I just need one, diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Light moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again, sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go out.
lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I know I'm floating on this dream, but soon comes morning. For now I'll embrace our wondrous sea. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I'm diving in. Falling stars, lovely start. Swimming in this deep, deep blue. Deep within, here we go, but somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless, reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go out. But in that second, you're still mine. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I know I'm floating on this dream, but soon comes morning. For now I'll embrace our wondrous sea. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep
we've even begun. Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless, reaching for our moments miles above. I just need one, diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in waves that keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go